Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи ҫичӗ сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче Ир пулсан кӑларӑм. Аван-и, ҫурхи хӗвел евӗр ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирне малалла Ир пулсан кӑларӑм тӑсать. Пӗтӗм Чӑваш Республикине, пӗтӗм чӑваша паянхи кун эпир хӗрӳллӗ салам яратпӑр. Ырӑ ир пултӑр тесе калатпӑр, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа чӗреренех саламлатпӑр сире. Ӑна паянхи ҫанталӑк евӗр ӑшӑ йӑлкӑлупа кӗтсе илме сунатпӑр. Яланхи пекех эпир сирӗнпе пӗрле пӗр сехет хушши пулӑпӑр. Манпа юнашар илемлӗ хитре хӗр хӗрача ларать, Юля Адюкова. Тата Александр Арсентьев. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуракансем сирӗн кӑмӑлӑра паян ирех ҫӗклеме тӑрӑшӑпӑр. Паян вара ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗ кӗҫнерни кун. Ӗнер мӗн туса хӑварма маннине паян йӑлтах ҫырӑнпа та сехет хушшинче туса ӗлкӗрмелле пултӑрччӗ сирӗн хисеплӗ телекуракансем. Паянхи кун хисеплӗ телекуракансем ӑнӑҫупа телей ҫеҫ сунатпӑр. Паянхи кун мӗнле пурнӑҫ Мӗнле ӗмӗтсем, тӗллевсем лартнӑ яланах тата паянхи кун сире пурнӑҫлама сӗнетпӗр. Нумайнех илемлӗ юрӑ шӑраннӑ вӑхӑтра физзарядка тумалли самант ҫитрӗ. Алена Арсентьева тӗлӗк юрӑпа васкать эфира. Тӗлӗк, сире валидовсем, хаваслӑрах! Тӗлӗкре анчах йӑлтах эс куран, Кайӑк евӗр уҫлӑха туртӑнан. Ҫӗр ҫийӗнчен ҫӑмӑлланӑ вӗҫен, Ман пата эс хӑвӑрт килсе ҫитен. Эп паян нихҫанхинчен татах телейлӗ, Маншӑн паян ҫут тӗнче татах илемлӗ. Тӗлӗкре ҫеҫ эс мана тӗлленнӗ, Пурпӗрех паян эпӗ телейлӗ. Тӗлӗкре анчах йӑлтах эс курӑн, Акӑш евӗр ман умра эс тӑрӑн. Пирӗшти пек инҫетре ҫухалан, Тепӗр самантран мана ыталан. Эп паян нихҫанхинчен татах телейлӗ, Маншӑн паян ҫут тӗнче татах илемлӗ. Тӗлӗкре ҫеҫ эс мана тӗлленнӗ, Пурпӗрех паян эпӗ телейлӗ. Сан хитре сассу ҫумра илтӗнчӗ, Сан сӑну илемлӗн тухса тӑчӗ. Ӗмӗтленни тин пурнӑҫа кӗчӗ, Тӗлӗк тӗтре евӗрех сирӗлчӗ. Эп паян нихҫанхинчен татах телейлӗ, Маншӑн паян ҫут тӗнче татах илемлӗ. Тӗлӗкре ҫеҫ эс мана тӗлленнӗ, Пурпӗрех паян эпӗ телейлӗ. Эп паян нихҫанхинчен татах телейлӗ, Маншӑн паян ҫут тӗнче татах илемлӗ. Тӗлӗкре ҫеҫ эс мана тӗлленнӗ, Пурпӗрех паян эпӗ телейлӗ. Эп паян нихҫанхинчен татах телейлӗ, Маншӑн паян ҫут тӗнче татах илемлӗ. Тӗлӗкре ҫеҫ эс мана тӗлленнӗ, Пурпӗрех паян эпӗ телейлӗ. Илемлӗ юрӑ пире парнелерӗ Алена Арсентьева хисеплӗ телекуракансем кашни кун иререх татах та татах та телейлӗ вӑранмалла сирӗн пултӑрччӗ. Ҫуркунне вӑл ҫӗнӗ шанчӑк ҫуратакан вӑхӑт, ҫавӑнпа та паянхи илемлӗ кӑна сая ямалла мар тесе унпа тивӗҫлӗ усӑ курмалла. Ахальтен мар-и-ха халӑхра ир тӑракан кайӑк тутӑ пулнӑ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ирсерен вӑрансассӑн ӗҫсене пурнӑҫлама ҫав тери аван-ҫке, паллах, тутлӑ чей, кофе ӗҫнӗ хыҫҫӑн, пӑтӑ ҫинӗ хыҫҫӑн. Ҫавӑн пек яланхи пекех эпир хистетпӗр ҫак ӗҫсене ир-ирех пурнӑҫлама. Эфира тӑснӑ май, Юля, паянхи эфирта, тӳрӗ эфирта мӗн эпир паян мӗнле тематика сӳтсе явӑпӑр-ха? Саша, пӗлетӗн, шухӑшларӑмӑр та, шухӑшларӑмӑр та эпир. Ҫуркунне вӗт-ха хӗрсем, пикесем ытларах чухне вӗсем пурте тенӗ пекех лавккасем тӑрӑх ҫӳреме юратаҫҫӗ. Лавккаран япаласем туянаҫҫӗ. Ҫуркунне ҫеҫ мар, ман шутпа, вӗсем ытти вӑхӑтсенче те, анчах ҫак ҫурхи кунсенче вӗсем ытларах ҫав тырӑнаҫҫӗ лавккасене. Паян ҫак темӑпа суту-илӳ центрӗсенче ирттерекен вӑхӑт пирки калаҫар-ха. Тепӗр майлӑ каласассӑн, вырӑсла каласассӑн, шопинг тесе ӑна чӗнеҫҫӗ халӑхра ӗнтӗ. Вот ун пирки паян эпир тӗплӗнрех сирӗнпе пӗрле тӳрӗ эфирта калаҫӑпӑр. Мӗншӗн-ха Саша лавккасем тӑрӑх ҫӳреме хӗрсем юратаҫҫӗ? Арҫынсем вара лавккана каймалла тесессӗн темӗн чухлӗ ӗҫ шыраса тупма пултараҫҫӗ пулӗ. Эпӗ хам сӑнанӑ, атте те манӑн ҫавӑн пек. Ҫавӑн пекех пиччесем те, иккӗмӗш сыпӑкри пиччесем те ялан ҫавӑн пек. Ҫавӑн пек чӑнах та вот астӑватӑп малтанхи вӑхӑтсене вот тӑван йӑмӑкпа тата тӑвансемпе пӗрле ҫын пек, хӗрсемпе ҫын пек тӗрлӗ магазинсене кайнӑ чухне питӗ-питӗ юнаттӑмччӗ. Вӗсем вара кунӗпелех ҫав шопинг тӑрӑх ҫӳреме хатӗрччӗ ӗнтӗ. Ман шутпа, хӗрсем ытларах каччӑсене, яш каччӑсене килӗшес тӗллевпе, ман шутпа, хитре ҫи-пуҫ илме тӑрӑшаҫҫӗ пек туйӑнать. Кӑсанӑ шухӑшӗ, апла питӗ кӑсӑклӑ. Хӗрсем вӗсем лавкка тӑрӑх ҫӳреме питӗ юратаҫҫӗ. Хам та сӑмах май калас пулсассӑн лавккана ҫӳреме питӗ кӑмӑллатӑп. Хӑш чухне ҫапла лавккана кӗретӗн те ну, сӑмахран, суту-илӳ центрне кайсассӑн та, мӗн те пулсан, апат-ҫимӗҫ илен пулсассӑн та, ага, ман паян ҫӑкӑр илмелле тетӗп. Анчах ҫӑкӑр илме кӗретӗп те. Тем пысӑкӑш хутаҫпа тухатӑп, ҫӑкӑр ҫеҫ мар, унта тем те илмелле пулать вара. Ахальтен каламарӑмӑр ӗнтӗ, хӗрсем шопинг юрлаҫҫӗ, ҫавӑнпа та ыланмалла. Пирӗн телекӑларӑмсен шухӑшне те пӗлес килет, туссем. Эсир вара лавккасем тӑрӑх ҫӳреме юрататӑр-и ытларах? Япаласене мӗнле майпа туянатӑр? Лавккара интернет уҫлӑхӗнче е хӑвӑр ҫӗлетӗр. Йӑлтах-йӑлтах эсир пӗлтерме пултаратӑр, аса илтеретпӗр. Эпир тӳрӗ эфирта ӗҫлетпӗр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли мелӗ вӑл интернет уҫлӑхӗ. ВКонтакте социаллӑ тетеле кӗрсе Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнне тупмалла. Унти юлашки пост айне комментари ҫырса хӑвармалла. Хастартарах пулӑр. Эпир яланхиллех сирӗн шухӑшсене кӗтетпӗр. Унччен вара паянхи кун ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗ ытти кунсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑнине пӗлер. Кунран кун рубрика тимлӗ пулӑр. Халӑхсем хушшинчи шайра культура кунӗ. Халӑхсем хушшинчи шайра экологи пӗлӗвӗн кунӗ. Раҫҫейре хӗҫ-пӑшаллӑ ҫарсен радиоэлектроника мелӗпе кӗрешме пултаракан специалистсен професси уявӗ. Раҫҫейри экологи хӑрушлӑхӗнчен хӳтӗленмелли кун. 1929 ҫулта Шупашкарти музыка шкулӗ музыка техникумӗ пулса тӑнӑ. 1930 ҫултан вӑл музыкӑпа театр техникумӗ, 1936 ҫултан вара музыка училищи. 1945 ҫулта Виҫӗ тус тантӑш спектакль премьерипе Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. 1967 ҫулта Алькеш поселокне йӗркелеме йышӑннӑ. 1992 ҫулта Самарта чӑвашсен Пехил культура пӗрлӗхӗ йӗркеленнӗ. 2005 ҫулта республикӑра пушара хирӗҫ кӗрешекен хӗсмет йӗркеленӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Тӗнсӗрте Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ, пуканеҫӗ, режиссер Елизавета Орлова ҫуралнӑ. Трак енри Янкасра медицина ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Александр Кириллов кун ҫути курнӑ. Шупашкарта биатлон енӗпе тӗнче чемпионӗ, Европа шайӗнчи кӗмӗл призер, тӗнче кубокӗшӗн ирттернӗ ӑмӑртура тата хӗллехи ҫирӗммӗш Олимп вӑййисенче бронза медале тивӗҫнӗ Лилия Ефремова-Вайгина кун ҫути курнӑ. Паян халӑхсем хушшинчи шайра культура кунне паллӑ тӑваҫҫӗ иккен. Апла пулсассӑн культура ӗҫченӗсем сире уяв ячӗпе саламлатпӑр эпир. Ҫавӑн пек паянхи кун Юль хисеплӗ телекуракансем сцена ӑстисене, юрлама ташла юрлакансене пурне те хӗрӳллӗн паянхи уяв ячӗпе саламлатпӑр, ӑнӑҫу, телей, творчествӑра паллах тепӗр хут ӑнӑҫу сунатпӑр. Пин-пин куракана мал та савӑнтармалла пултӑрччӗ сире, сирӗн. Мӗнех, мала кайса вара паянхи тема патнех таврӑнать пулӗ. Паян пирӗн ҫав тери кӑсӑклӑ тема эпир лавккасенче ҫӳрекен вӑхӑта урӑхла каласан шоппинга сӳтсе яватпӑр. Эпин ҫав темӑна малла тӑсар. Ага, кӑсӑклӑ фактсем те хатӗрлерӗмӗр эпир, пулӑмсем тетпӗр. Ҫавӑнпа та халех паллаштаратӑп, ман шутпа сӑнатӑп, телекуракансене те вӑл кӑсӑклӑ пулать. Хорошо. Акӑлчан ӑсчахӗ, психолог Дэвид Льюис палӑртнӑ тӑрӑх, шоппинг вӑл хӗрсемпе хӗрарӑмсемшӗн ҫеҫ вӑхӑта ирттермелли хӑрушсӑр мел шутланать иккен. Ку енӗпе тӗпчев те ирттернӗ вӗсем. Каччӑсем, арҫынсем лавккара ытларах ҫӳресен аптӑраса ӳкме пултараҫҫӗ. Вӗсен чӗри вӑйлӑрах тапнине тата юн пусӑмӗ чакнине ҫирӗплетнӗ. Ку пулӑма хам ҫинче те туйӑм нумай. Апла пултарсан йӑнӑшмаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та ҫак сӑмахсемпе килӗшме те пултарап чӑнах та. Тата тепӗр интересно, интереслӗ факт. Лавккара ҫӳренин лайӑх енӗсем те пур тесе палӑртаҫҫӗ. Америкӑпа Тайван ӑсчахӗсем шопинг ҫыннӑн пурнӑҫне ҫыннӑн пурнӑҫӗн тӑршшӗне ӳстерет. Ҫавӑнпа та лайӑх енӗсем те пур. Лавккасене ҫӳремелле. Ҫавӑн пек. Ҫавӑнпа та каччӑсем те, арҫынсем те лавккасене ҫӳремелле. Лавккасене ҫӳрени хушма ӳтрен хӑтӑлма пулӑшать. Тӗпчевҫӗсем сӑнанӑ тӑрӑх, пикесем япала туяна-туяна аллисенчи хутаҫсемпе сисмесӗрех пилӗк ҫухрӑм таран утма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пек магазина кайсан хӗрсене чараймастӑн. Пурне те пӑхас килет вӗсен, пурне те илес килет. Тата пурнӑҫра хӗрарӑмсем 26 пин сехете яхӑн лавккара ҫӳресе ирттереҫҫӗ. Вот ҫапла. 26 пин, тепӗр хут калатӑп. Пӗтӗм пурнӑҫ тӑршшӗпелех. Лавккара ҫӳрени вӑл тата темле стресран пире хӑтарать тет. Мӗншӗн тесен хӗрсем вӗт вӗсем лавккара ҫӳреҫҫӗ ҫапла, ну хам та хама та илес пулсассӑн эпир пӗтӗм йывӑр шухӑшсем пирки манса каятпӑр, япала туянатпӑр та савӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та лавккара ҫӳрени вӑл савӑк кӑмӑл-туйӑм ҫеҫ парнелет. Анчах укҫине паллах пӗтерет, укҫи пӗтнишӗн кулянатпӑр тепӗр чухне, анчах та савӑк кӑмӑл парнелени савӑк. Анчах та ҫӗнӗ, ҫӗнӗ кӗпе тумтир, паллах, вӑл чуна та илем, илем кӳрет, ҫӗклет. Ҫӑлтӑрсем те хӑш чухне ҫав ҫынсене лавкка тӑрӑх ҫӳреме сӗнеҫҫӗ пӗр-пӗр кун сӑмахран. Паян вара вӗсен канашӗ еплерех-ши? Кун пирки гороскоппа паллашнӑ май пӗлер. Сурӑхсем, паян сире епле йывӑр пулсан та начар туйӑмсене ҫӗнтерес пулать. Унсӑрӑн эсир инкексен ӑшне путма пултаратӑр. Туссене тата тӑван-хурӑнташсене ӑнланни малашлӑхри ҫула уҫма май парать. Вӑкӑрсене паян питӗ те кӑмӑллӑ кун кӗтет. Ҫывӑх ҫынсемпе килӗштерсе пурӑнӑр, савнӑ ҫынна шанма вӗренӗр. Йӗкӗрешсем паян хӑйсен чӗлхине вӑхӑтлӑ чармасан вӗсене харкашуллӑ самант кӗтет. Сахал мар кӑсӑклӑ ҫӗнӗлӗх пӗлетӗр. Ӑна пӗлсе усӑ курсан ӗҫре сире ӑнӑҫу кӗтет. Раксем паян хӑйсен умне ҫӗнӗ тӗллевсем лартма та пултараҫҫӗ. Ҫавна пула кӑмӑл та ҫӳлти шайра. Нухрата перекетлӗ тытма тӑрӑшӑр. Палламан ҫынсемпе асӑрхануллӑрах пулӑр. Арӑслансене ҫӑлтӑрсем ҫӗнӗлӗхсемпе анлӑн усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Анчах та кирек мӗнле ӗҫре те васкани лару-тӑрӑва йывӑрлатма пултарать. Кулленхи килти ӗҫре йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Хӗрсене паян ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Ӗҫре васкаса пӗтӗмлетӳ тума кирлӗ мар. Ҫӗнӗ проектсемпе ӗҫлеме тытӑнӑр. Анчах та асӑрхануллӑ пулӑр. Сире тахҫанах килӗшекен ҫын парне пама пултарать. Тарасасен ӑнӑҫулӑхӗ кирек епле пуҫарусенче те вӗсен шухӑш-кӑмӑлӗнчен килет. Унччен пуҫланӑ ӗҫсене васкасарах вӗҫлеме тӑрӑшмалла. Скорпионсен паянхи кун темиҫе ыйтӑва харӑс татса парас пулать. Сирӗн хӑвӑра сӑпайлӑ тытмалла, тӗрӗслӗхе тӗпе хурса пурӑнма тӑрӑшӑр. Ухӑҫӑсене паян тӗлӗнмелле кун кӗтет. Таврари ҫынсем шӳтлесе сӑмахлани ҫине кӳренме кирлӗ мар. Лавккасем тӑрӑх ҫӳресе чылай усӑллӑ япала туянма пултаратӑр. качакисен паянхи кун ҫынсене ырӑ туса иртсе каять. Ҫынсен канашӗсене шута хуни усӑллӑ пулӗ. Тӑвансемпе урлӑ пулма пултаратӑр. Ытларах савӑнма, начаррине манма тӑрӑшӑр. Шыв тӑкансем паянхи куна ыттисемшӗн тӑрӑшса ирттереҫҫӗ. Ҫакӑ сирӗн тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме чӑрмав кӳрӗ. Ҫавна пула эсир нумай тупӑшлӑ сӗнӳсене алӑран вӗҫертме пултаратӑр. Пулӑсене паян ҫӑлтӑрсем ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ тупма сӗнеҫҫӗ. Сывлӑха упрас тесен пӗлсе апатланма тӑрӑшӑр, спортпа туслӑ пулӑр. Нумайнех ҫӑлтӑрсен канашсене шута илер те паянхи куна ӑнӑҫлӑ ирттерӗр хисеплӗ телекуракансем. Эпир вара сирӗн комментарисене куратпӑр, ҫак самантрах вӗсемпе паллаштарасчӗ тетпӗр. Алина Николаева ҫырать. Салам, Юлия, Александр, салам, тет Алина. Сире те салам яратпӑр. Енчӗкӳ тулли пулсан лавккана кайма аван. Туянмашкӑн ҫын ҫи-пуҫ, алӑка хӑюллӑ уҫ. Кӑмӑл начар ҫук пулсан, ҫумӑрлӑ кун пек пулсан, питӗ ырӑ лавккара кӑмӑл ҫӗкленет вара. Туянсассӑн ҫӗн пушмак, сасӑ тутӑр шак та шак, тата капӑр сараппан кӑмӑл ҫӗкленӗ сан. Хитре кӗпе курсанах, тӑхӑнса пӑхсассӑнах часрах туянас килет. Анчах кӑшт шиклентерет. Енчӗк ҫӳхе спонсор ҫук. Апла шоппинг хуйхи ҫук тет. Ку шӳтлӗ сӑвӑ кӑмӑла ҫӗклемелле пулчӗ тет Алина. Ну, Алина эсир яланхиллех ҫав тери пултаруллӑ, кӑмӑла ҫӗклетӗр илемлӗ сӑвӑ йӗркисемпе иререх. Ҫавӑнпа та Алина кӗҫех ҫуркунне ӗҫне май ӗнтӗ спонсорӗ тупӑнсах тупӑнтӑр тесе килет. Паллах, телевизионатпӑр. Люба Адюкова ҫырса палӑртать комментарий. Ырӑ-ырӑ пултӑр пурне те хам ҫинчен калас пулсассӑн эпӗ ҫынсем хитре тумланса ҫӳренине сӑнама питӗ юрататӑп. Хӑш чух тӗлӗнетӗп те мӗнле-ха ҫапла килӗшӳллӗ тумланма пултараҫҫӗ-ха тесе. Эпӗ лавккаран пӗр-пӗр кӗпе юратсах илетӗп, анчах та киле ҫитсен тӗкӗр умӗнче тепӗр хут тӑхӑнса пӑхатӑп та кӑмӑла каймасть вара. Юратса илнӗ япалана тӑхӑнаймастӑп ҫапла. Кун пекки манӑн час-часах пулать. Каялла тавара илеҫҫӗ пулсан кайса паратӑп, хӑрчух е шкафра ҫакӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа та маншӑн ҫӗнӗ япала илесси питӗ йывӑр. Ун пекки те пулать иккен. Оксана Васильева ҫырать. Салам, туссем, тет Оксана Васильева те салам яратпӑр. Лавккана ҫӳреме чӑнах та ытларах хӗрсем юратаҫҫӗ пулӗ ҫав. Мӗнле калаҫҫӗ-ха? Вӑл пирӗншӗн антиболезин, антихондрин. Кирек мӗнле сӳрӗк кӑмӑл пулсан та ҫӗнӗ япала туянса тӑхӑнса ӑна часрах иртсе каять. Пире хӗрсене ҫавӑ пурнӑҫра питӗ пулӑшать. Эпӗ паллакан хӗрарӑм ҫапла каланине илтнӗ. Упӑшкапа хирӗҫсе кӑмӑлсӑр пулса ҫӳренӗ чух тӳрех пасара чупатӑп та ҫӗнӗ кӗпе туянатӑп. Все, вара маншӑн уш пӗрре те тарӑхас килмест, маншӑн пӗтӗм тӗнче илемлӗ, эпӗ телейлӗ, тет вӑл. Ку, паллах, шӳт, ҫапах та чӑн тени те пур пулӗ кунта. Илемлӗ тӗнчене ҫӑлнӑ теҫҫӗ те, илем тӗнчене ҫӑлнӑ теҫҫӗ те, тен, ҫавӑнпа хӗрарӑмсем эпир илемлӗ, черчен те хӳхӗм пулма тӑрӑшатпӑр. Чечек евӗр, пирӗн ҫине пӑхсан юратнӑ арҫынсен хавасланса, савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Пирӗншӗн ӗҫлес килсе тӑтӑр, пурнӑҫра хускалман тусене те хускатма хатӗр пулччӑр. Арҫынсем вӗсем пурнӑҫ тытма тӑрӑшаҫҫӗ, хӗрарӑм вара ӑна хавхалантарса, пулӑшса пымалла. Ҫапла тесе шухӑшлатӑп. Апла та апла пулсассӑн илемлӗ те телейлӗ пулӑр, туссем, тет Оксана Васильева. Мӗн тери вӑрӑм комментари ҫырса пӗлтернӗ, ҫак комментарире хӑйӗн шухӑшне вӑл туллин пӗлтернӗ, ку вара савӑнтарать. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуракансем, паянхи кун эсир иререх шопинг пирки мансан кайӑр. Шопинг тӑвӑр паян ӗнтӗ кӑмӑла ҫӗклеме тӑрӑшӑр. Хам пирки калас пулсассӑн вара, Юля, пӗлетӗн, ӗнер Канаш хулинче пултӑм. Вот тӑватӑ кӗпе таран яхӑн илтӗм ӗнтӗ, питӗ килӗшрӗҫ мана ӗнтӗ кофта, кӗпе, тумтир, пӗтӗмӗшле каласассӑн. Ҫавӑн пек пилӗк минутрах тӑватӑ япала илме лекрӗ. Ой-ой, мӗнле ҫапла хӑвӑрт суйланӑ вара эс кӗпене? А вӑл ҫакӑн пек пулать. Енчен те калӑпӑр, кӗпе тумтир мана вот пӗрре куҫа пӑхсах килет пулсассӑн, вӑл чуна вот савӑнтарать пулсассӑн, нумай шламастӑп питӗ, хӑвӑрт илетӗп. Пӗлетӗн-и вара эпӗ мӗнле? Эпӗ тӑватӑ минут хушшинче пӗр кӗпене те тӑхӑнса пӑхса суйласа илейместӗп. Хӑш чухне кунӗпех лавкка тӑрӑх ҫӳретӗп, ҫӳретӗп. Пӗр япала та шыраса тупаймастӑп. Ҫапла каҫченех ҫӳреме пулать. Ҫавӑн пек. Ку вӑл лайӑх. Ҫапларах ырӑ вӑхӑта ирттермелли самант. Ҫавӑн пек. Мне хисеплӗ телекуракансем сире тав сӑмахӗ калатпӑр. Пирӗн калаҫӑва хастар хутшӑннӑшӑн. Малашне те сире ӑнӑҫусем сунатпӑр. Лавккаран туянакан тавар вӑл сирӗншӗн яланах ҫапла савӑнӑҫ палли пултӑр, сире савӑнтартӑр. Илнӗ тавара каялла тавӑрса памалла ан пултӑрччӗ, вӑл сирӗн кӑмӑла ҫӗклетӗр ҫак тумтирпе е унти ытти капӑрлӑх хатӗрӗсемпе ҫынсене савӑнтармалла пултӑрччӗ, савнӑ ҫынсене тыткӑнламалла пултӑрччӗ. Мала кайнӑ май вара эфира илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр. Хатӗр туссем! Килти урмӑл туратти, кӑвак санӑн куҫусем, ҫурхи ҫурма уйӑх пек, хитре сан куҫ ӑшшисем. Хитре кӑвак куҫсем ҫунтараҫ чӗрене, эс каланӑ пӗрмай юрататӑп тесе. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. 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 Ага. Кӑтра хуран айӗнче ирттеретпӗр каҫсене, ҫепӗҫ саслӑ шӑпчӑксем шӑратаҫ юррисене. Хитре кӑвак куҫсем ҫунтараҫ чӗрене, эс калатӑн пӗрмай мӗскер юрра. Ах, юр, пӗр сана ҫеҫ юратап, ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап, ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап, ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. Туссем, ан вӑтанӑр, пурте пӗрле юрлатпӑр. Иртсе кайрӗҫ ҫак каҫсем, тӑкри хурӑн ҫул ҫине, ҫепӗҫ саслӑ шӑпчӑксем юрламаҫ юррисене. Хитре ҫунтараҫ чӗрене, эс калатӑп пӗрмай, юрататӑп тесе. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. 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 Тепӗр хутчен ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр, аса илтеретпӗр эфирта ир пулсан кӑларӑм. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче яланхиллех пирӗн тӗпеле хӑнасем килсе ҫитеҫҫӗ. Паян вӗсем иккӗнех. Студентсен, студентсем вӗсем. Ҫуркунне ҫитни вара вӑл студентсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен ҫуркунне вӗсем чунтан кӗтекен фестиваль пуҫланать. Студентсен ҫуркунне ятлӑ вӑл. Паянхи кӑларӑмра эпир ҫак фестиваль пирки калаҫӑпӑр. Пирӗн тӗпелте паян хӑнара Илья Николаевич Ульянов ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем Валентина Крылова тата Даниил Кириллов. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа килтӗр-ха эсир? Эпӗ паян питӗ хавас кӑмӑлпа килтӗм ҫакӑнта. Эпӗ те питӗ хавас ҫавӑнта килнӗшӗн. Студентсем пулнӑ ма ҫывӑрса вӑрантӑр Иван Ир? Вӑрантӑмӑр аран-аран тесмӗте ирех тӑтӑмӑр. Студентсем ҫурмар та ҫук-ха. Эп тӗлӗнмелле паян хамах тӑтӑм будильниксӑрах пӗрремӗш. Пӗрремӗшӗнчен кайран ҫывӑрса карам, конечно. Кайран тепӗртакран будильникпех вӑрантӑм. Мӑшӑрсене еререх каймалла чухне мӗнле вӑранатӑр-ха эсир? Ҫӑмӑл-и, йывӑр-и е ҫывӑрас килет? Ҫывӑрас килет ӗнтӗ студентсен таҫта та ӗлкӗрес пулать, хӑнӑхрӑмӑр. Пирӗн пек, пирӗн пек активлӑ студентсене, конечно, ӗлкӗрмелле, вӑранмалла, тӑрӑшмалла. Тесен таҫта та ӗлкӗрес пулсан яланах маларах тӑма лекет, маларах Ирхи кайӑк ир тӑран теҫҫӗ ҫавӑнпа. Каҫхине вара миҫе сехетре ҫывӑрма выртатӑр-ха, йӑлтах тӗпчес-ха сиртен. Ыйтса пӗлес-ха, хам та студент пулнӑран мана йӑлтах кӑсӑклӑ. Эпир паян эпӗ виҫӗ студент. Виҫӗ студент паян пухӑннӑ. Виҫӗ студент паллӑ юнашар. Каҫсерен час выртатӑр ҫывӑрма е ирхинчех хӑларатӑр? Студентсен питӗ нумай ӗҫсем, ҫавӑнпа та каҫпа тӑрмашмалла та пулать. Тӗрлӗрен ӗҫ пулмасан та пӗр ҫурта иккӗре, ну, эпӗ ҫемьех выртап. Эпӗ те ҫемьех. Паян та ҫемьех выртрӑм, ну, вӑрантӑм. Ҫапах та хора лайӑх туятӑр. Паллах. Питӗ аван. Пӗлетпӗр-ха, аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче ҫак вӑхӑтра студентсен ҫуркунне фестиваль иртет. Сирӗн валли пӗлнӗ тӑрӑх ертсе кайнӑ, мӗншӗн тесен тӗрлӗ факультетсен тӗрлӗ вӑхӑтра пулать. Чи малтанах паллаштарӑр-ха, хӑш факультетра вӗренетӗр эсир, каярах вара ҫак студентсен фестивалӗ пирки сӑмахлӑпӑр. Эпир строительство факультетӗнче вӗренетпӗр. Пирӗн 24-мӗш матра студентсен ҫуркунне иртсе карӗ. Маршрутпа питӗ лайӑх иртсе карӗ, питӗ вӑйлӑ хатӗрлентӗмӗр, концерт лартрӑмӑр, кӑтартрӑмӑр. Маршрутпа мӗнпе те пулин тӗлӗнтертӗмӗр куракансене. Миҫемӗш ҫул хутшӑнатӑр-ха эсир ҫак фестивале? Эпӗ виҫҫӗмӗш хут. Эпӗ пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Ман питӗ килӗшрӗ. Эсӗ халь пӗрремӗш хут студентки апла. Мӗнле вӗренме килӗшет-и? Питӗ килӗшетӗп. Ҫакӑнта ӗмӗтленнӗ вӗренме кӗме. Вӗренме кӗтӗм те питӗ савӑнатӑп ҫакӑнта вӗреннӗшӗн. Мӗн асра юлчӗ-ха ҫак студентсен фестивалӗ мӗнре мероприятийӗнче? Эпӗ ҫакӑнта питӗ нумай ҫынсемпе паллашрӑм. Питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ ҫынсем. Тӑрӑшрӑмӑр. Питӗ интереслӗ пулчӗ. Эпӗ шутлатӑп, жюрисене килӗшрӗ тесе, пурне те килӗшрӗ. Данил, эсӗ вара ҫак фестивале пӗрремӗш хут хутшӑнмастӑп терӗн. Кӑҫал эсир жюри членӗсене мӗнпе тыткӑнлама пултаратӑр-ха сан шутупа мӗнлерех? Кӑҫал пирӗн ташӑ пулнӑ фонарьсемпе. Кӑштах ҫавӑнпа та тӗлӗнтертӗмӗр. Мӗншӗн тесен метажсем, ну, пӗр факультетсем пулчӗ даже метажа, пирӗн те ҫемье пулчӗ. Тата мӗнпе мӗнле оригинальный жанр темелле-и? Мӗнле жанр пулчӗ-ха вӑл оригиналлӑ жанр? Унта тем те кӑтартма пулать. Вот пуҫа мӗн кӗрет, хуть те мӗн кӑтартма пулать. Питӗ интереслӗ пулмалла, питӗ ҫын пек тыткӑнуллӑ, питӗ кӑмӑла кӗмелле пулмалла. Ҫак самантра эпир шӑпах студентсен ҫуркунне фестивалӗн сӑн ӳкерчӗкӗсене куратпӑр. Кунта шӑпах сирӗн факультет сцена ҫинче хӑйсен пултарулӑхне кӑтартать. Мӗнлерех хатӗрлентӗр-ха эсир? Пӗлетӗп-ха, студентсен ҫуркунне фестивале ҫулталӑк тӑршшӗпех хатӗрленеҫҫӗ. Тӗрӗсех-и ку? Такам хатӗрленет пуль. Эпир ташӑ енчен пӗлтӗрех хатӗрленме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та питӗ лайӑха хитре пӗр хатӗрлентӗмӗр. Юрлатӑр-и? Эпӗ юрлатӑп. Кӑҫал та юрланӑ. Кашни ҫулах юрланӑ. Мӗнле юрӑ юрларӑн-ха? Кӑҫал юрланӑ Summertime юрӑ. Английский. Летнее время ӗнтӗ. Летнее время, ага. Может, мӗнле пирӗн номинацине лекрӗмӗр, республикӑна тухрӑмӑр. Акӑ виҫӗм кун отбор пулнӑ, суйланӑ пире. Унта та юрларӑмӑр, кӗҫех маршрутпа тухаймарӑмӑр. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, шӑпах паян Чӑваш патшалӑх университетӗнче гала-концертре те чи-чи лайӑх номерсене пуҫтарса ытти куракансене кӑтартаҫҫӗ. Ҫапла ведь? Ҫапла. Ҫапла, паян пирӗн факультетран та вокалпа инструменталлӑ ансамбль участвовать, хутшӑнать. Хутшӑнать. Вӗсен номерӗ пурне те килӗшрӗ, вӗсем паян унта хутшӑнаҫҫӗ. Эпӗ те вӗсене курма паян унта чӑнах та каятӑп. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, ҫак студентсен ҫуркунне фестивале пуҫланас умӗн студентсем темиҫе кун университетрах пурӑнаҫҫӗ. Ҫак япала тӗрӗс-и вӑл е мана суйса каланӑ? Тӗрӗс, тӗрӗс. Питӗ тӗрӗс. Виҫӗ кун, виҫӗ каҫ. Тӗрлӗрен та кӗҫтенлӗ кун кӗрсен нумайрах пӑртак вӑхӑт пур. Мӗншӗн тесен эрнекун, шӑматкун тата вырсарникун пур. И Мӗнлерех пурӑнатӑр-ха университетра? Университет вӗт-ха вӑл пӗлӳ ҫурчӗ. Унта Мӗнлерех пурӑнмалла-ха? Эп хам та студент пулнӑ май халь ӑнланса илейместӗп. Мӗнле пурӑнмалла? Ҫӑвӑнмалла, сӑмахран, ирхине вӑрансассӑн ҫывӑрмалла, ӑҫта ҫывӑрмалла унта? Ҫывӑрма та май ҫук, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, ҫавӑнта ҫывӑрмалла. Апла эсир ҫак виҫӗ куна репетици туса ирттеретӗр. Ҫапла. Ташлакансем, конечно... Маларах ҫырма выртаҫ. Маларах ҫырма выртаҫ, ытларах канаҫ. Ыттисем вара ҫӗрӗпе ӗҫлеҫ, ҫӗрӗпе хатӗрленеҫ. Ҫавӑнпа та ҫавӑнти хӗрлӗ креслосем ҫинчех ҫывӑратпӑр. Ну, эп ҫавӑнта ҫывӑрнӑ. Хӑшӗ-пӗрисем киле каяҫ ҫывӑрма, ытларах ташлакансем тоже. Ыттисем ӗҫлеҫ пурте, ҫавӑнпа та ҫывӑрма пит кӑмӑллӑ мар та, мӗншӗн тесен шавлаҫ. Ну, пурпӗрех. Ниҫта кайса кӗреймест. Ниҫта та кайса кӗреймест. Ну, асра юлмалла юлать ӗнтӗ ҫак вӑхӑт. Паллах, паллах юлать, мӗншӗн тесен кун пек вӑхӑт вӑл хӑвӑрт иртсе каять. Тӑватӑ ҫул вӑл туйӑнмасть та, уже виҫҫӗмӗш курса ҫитрӗм. Тепӗр ҫул Тепӗр ҫул юлашки пулмалла. Эп специалитет пулнӑ май ман тата тепӗр виҫӗ ҫул вӗренмелле, ҫавӑнпа та тата вӑхӑт пур. Тата хутшӑнса ӗлкӗрен-ха. Хӑвӑра валли мӗн ҫӗннине уҫрӑр-ха кӑҫалхи фестивальте? Мӗн ҫӗннине илтӗр, тен, ыттисенчен мӗнле те пулсан паха опыт пухрӑр? Эмоции, впечатления, господин. Паллах, кашни ҫул ҫӗнӗ ҫӗнӗ ҫӗнӗлӗхсем яланах пулӑшакансем пур. Пулӑшакансенчен ҫӗнӗ опыт илетӗн. Вӑл сана малашӗнче те пулӑшать, мӗншӗн тесен сцена ҫинче кӑна мар, тӗрлӗ-тӗрлӗ вот хоть ҫакӑнта килме килме те пулӑшать, мӗншӗн тесен тоже хӑвна тытма вӗренен, калаҫма вӗренен яланах яланах кирлӗ пулать. Хоть таҫта хутшӑнсан яланах хӑвна ҫӑмӑлрах пулать малашне. Валя, эсӗ сцена ҫине пӗрремӗш хут тухрӑм пуль ӗнтӗ хальхинче. Мӗн туйрӑн-ха халь пӗрремӗш хут студентсен ҫуркунне фестивале хутшӑннӑ май? Эпӗ пӗчӗкренпех сцена ҫинче. Эпӗ танцевальный кружока ҫӳренӗ пулнӑ, Задоринки ташӑ ушкӑнне. Унта эпӗ начальник класранах ҫӳретӗп. Мӗн шкул пӗтериччен ҫӳрерӗм вара. Эп пӗчӗкрен ташлама юратнипе ҫакӑнта та ташлама кӗрес килчӗ ман. Ҫакӑнта кӗтӗм. Вара эп сцена ҫинче паллах кулянмарӑм та, мана килӗшет сцена ҫинче хама кӑтартма. Палӑртса хӑвар-ха, ӑҫта ҫуралса ӳснӗ-ха эсир? Хӑш район ачисем пулатӑр? Эпӗ Канаш районӗнчи Чарпуҫ, тепӗр майлӑ Ямаш ялӗнче. Данила, эсӗ вара хӑш тӑрӑхран? Эпӗ Тӑвай районӗнчи Ҫӗнӗ Пуянкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫуралса ӳснӗ. Мӗнех, питӗ кӑмӑллӑ, сирӗн ентешсемпе халӗ пире пӑхаҫҫӗ пулӗ-ха, савӑнаҫҫӗ пулӗ, мӗн тери пултаруллӑ ачасем студире лараҫҫӗ тесе. Данила, эпир пӗлнӗ тӑрӑх, эсӗ ҫак студентсен ҫуркунне фестивальте юрланӑ та, тен, пирӗн куракансене пӗр-пӗр ҫаврӑм шӑрантарса паратӑн. Эпир сасшӑпа та хаваслӑ. Ах, каҫарӑр та, паян ирех, ирех юрлас килмест. Ну, мӗне хӑпа. Тепӗр ӗҫне чӗнсен юрласа паратӑп. Данила, чӑвашла юрлас килмест-и? Вот сирӗн ҫине пӑхсассӑн эсир питӗ талантлӑ ҫын пек туйӑнатӑр. Вот сире атте-анне вот сӑн-сӑпат та парнеленӗ, куҫсем сирӗн ҫиҫеҫҫӗ калӑпӑр ӗнтӗ. Ҫын пек чӑвашла ҫын пек калӑпӑр Юля, Юля тип-ха Валентина ташласа калӑпӑр ӗнтӗ, эсӗ юрласа вот творческий тандем сирӗн ҫын пек тӑма ма килмест-ши? Мӗншӗн тесен сирӗн ҫине пӑхма питӗ кӑмӑллӑ. Чӑвашла юрлама. Тен, чӑвашла юрланӑ та эсӗ халиччен? Халиччен чӑвашла шкулта вӗреннӗ юрланӑ та пулӗ, халӗ астумастӑп. Паллах, юрланӑ, шкулта та юрланӑ, тӗрлӗ смотрсенче те тӑванче юрланӑ. Чӑвашла юрӑ та, ха. Паллах, сирӗн сӗнӳне шута илетпӗр, шухӑшлатпӑр. Юрӑ кӑвӑтӗнче вӑл пире яланах савӑнӑҫ парнелет, ҫавӑнпа та ҫак самантра Ульяна васкать ҫамрӑклӑх юррипе. Хаваслӑрах! Ягаладӑп, тумланатӑп, тантӑшсем патне васкатӑп. Юнашар вӗсем пулсан пурӑнма пин хут аван. Ҫамрӑклӑх хитре хавас, мӗншӗн пирӗн кулянас? Юратать савни мана, ку вара телей кӑна. Каччӑсем ҫинчен пӗрмай Каткасси та нумай. Ҫамрӑклӑх хитре хавас, мӗншӗн пирӗн кулянас? Юратать савни мана, ку вара телей кӑна. Ҫамрӑклӑх хитре хавас, савӑнса кулса юлас. Яш кун-ҫул пӗр вӗҫленсен тавӑраймӑн ӳлӗмрен. Вӑхӑт чарӑнми чупать-и, вӑрӑм ӗмӗр катӑлать-и. Тинкере пӗр малалла, Акача та каймалла. Ҫамрӑклӑх хитре халас, мӗншӗн пирӗн кулянас? Юратать савни мана, ку вара телей кӑна. Ҫамрӑклӑх хитре халас, савӑнса кулса юлас. Яш кун-ҫул пӗр вӗҫленсен, тавӑраймӑн ӳлӗмрен. Ҫамрӑклӑх хитре хавас, мӗншӗн пирӗн кулянас? Юратать савни мана, ку вара телей кӑна. Ҫамрӑклӑх хитре хавас, савӑнса кулса юлас. Яш кун-ҫул пӗр вӗҫленсен тавӑраймӑн ӳлӗмрен. Ҫамрӑклӑх хитре, мӗншӗн пирӗн юратать савни мана, ку вара телей кӑна. Ҫамрӑклӑх хитре хавас, савӑнса кулса юлас. Яш кун-ҫул пӗр вӗҫленсен тавӑраймӑн ӳлӗмрен. Ырӑ ир пултӑр хисеплӗ телеоргансем. Эфира малӑсатпӑр. Пирӗн студире вара паян пултаруллӑ студентсем, вӗсем Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренеҫҫӗ, Валентина Крылова тата Даниил Кириллов. Ну, сиртен малаллах ыйтса пӗлес килет, студент пурнӑҫӗ мӗнле иртет-ха? Шкултан, паллах, студент пурнӑҫӗ питӗ уйрӑлать. Кунта хӑвна кӑтартас пӗт, пӗтӗм хӑвӑн тумалла. Ҫумра атте-анне ҫук, пӗтӗм хӑвӑн тӑвас пӗт. Ну, студент пулмалла ҫӑмӑлрах-и, шкул ачи пулма? Манӑн шутпа студент пулма ҫӑмӑлтарах. Хӑвна ирӗклӗ туян. Данил, санӑн шухӑшӗ вара мӗнлерех-ха? Ман шутпа ҫӑмӑлрах шкул ачи пулма, мӗншӗн тесен унта Кварплата тӳлемелле мар, ним пирки те шухӑшламалла мар. Яланах апат килте пур, анне пӗҫерсе ҫитерет, тӑхӑнтарать. А кунта, паллах, уже ответственность пысӑкрах, мӗншӗн тесен хӑвӑн ӗҫ тумалла, хӑвӑн пурӑнмалла. Ҫавӑнпа та ман шутпа студентӑн пурнӑҫӗ кӑштах йывӑртарах. Тата вӗренӳ пирки те манса каймалла мар, мӗншӗн тесен кӑшт-пӗр студентсем вӗренме килсен пӑртак лайӑх ҫултан айккинелле тараҫ. Хӑйсене ирӗкре туйӗҫ. Ҫавӑнпа та хӑна тытма пӗлмелле. Студентсемшӗн чи яваплӑ тапхӑр вӑл сесси тапхӑрӗ. Экзамен умӗн ҫак ҫамрӑк студент вӑл тем тума та пултарать, сӑмахран, тӗшмӗшсене ӗненет. Экзамена каяс умӗн пуҫ ҫума юрамасть теҫҫӗ тата тем тума юрамасть унта. Эсир вара ҫак тӗшмӗшсене мӗнлерех хӑвӑр йышӑнатӑр, хӑвӑр ӗненетӗр-и вӗсене? Манӑн пӗрремӗш экзамен, паллах, ҫак коронавируспа дистанционно иртрӗ. Кун пек япаласем пулман пирӗн. Вара халь тепӗр ҫак сессире каймалла пулать эпӗ питӗ хӑратӑп пулать. Данил, сан вара хальлӗхе опыт пысӑк темелле эсӗ. Манӑн пӗрремӗш курсра, манӑн пӗрремӗш курсра сесси дистанционно пулман. Хӑратаҫҫӗ, питӗ хӑратаҫҫӗ. Халӗ вара Эго дистанционка хыҫҫӑн тоже хӑратать. Мӗншӗн тахҫанах тытман, тахҫанхи пек экзаменсене, сессисене ҫавӑнпа та кӑштах хумхантарать. Вӑйлӑрах хатӗрленмелле. А тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗшмӗшсене эпӗ ӗненместӗп. Ҫавӑнпа та маршрутпа ҫӑмӑлрах ӗненмесен, мӗншӗн тесен ним пирки те шухӑшламалла мар. Хӑвӑнче шанас пулать. Хӑвӑнче шанас пулать. Вӗренен, тытан, вӗренмест тенӗ, паллах. Эсир халь строитель пулма вӗренер ҫапла вӗт-ха ӗнтӗ ҫав професси вот алла илни сире паянхи кун кулянмастӑр-и? Килӗшет-и ҫак ӗҫ сире пӗтӗмӗшле каласассӑн? Строителе вӗренни. Эп ҫак пӗчӗкренпе мӗн строитель пуласшӑн пулнӑ. Ҫавӑнпа та ман ҫакӑнта питӗ килӗшет. И малалла та эпӗ ҫуртсем строить тума, лартма шутлатӑп. Эсӗ пике апла пулсассӑн ҫак профессине суйласа илнӗ. Аҫу-аннӳ мӗнлерех йышӑнчӗ-ха санӑн суйлава? Вӗсем малтанах ҫакӑн пирки пӗлнӗ. Вара вӗсем мана пулӑшсах пыраҫҫӗ. Студентсем вӗсем таҫта та хутшӑнаҫҫӗ, тӗрлӗ уявсене те, мероприятисене те. Эсир вара ытларах мӗн енӗпе ӑста, мӗн енӗпе пултаруллӑ юрташӑ ташлама юрататӑр терӗр-ха? Эпӗ, эпӗ тата волейбол выляма ҫӳретӗп тренировкӑсене. Ташлатӑп, чупатӑп тата ирпе. Данил, эсӗ вара? Эпӗ ирпе чупмастӑп. Эсӗ ҫывӑратӑн. Эпӗ ҫывӑратӑп, ҫырма юрататӑп, мӗншӗн тесен час выртмастӑп. Эпӗ те спортпа та туслӑ, волейбол вылятӑп. Тӗрлӗ-тӗрлӗ, ну, волейбол кӑна мар, тӗрлӗ-тӗрлӗ спорт мероприятисене хутшӑнатӑп. Ҫавӑн пекех сон ҫинче те ӑста маршрутпа. Вот кӑҫалхи студентсенара юрланӑ, ташланӑ тата актер пулнӑ, вылянӑ. Микулас, акӑ нумай пулмасть мана председатель студентсен совечӗн председателӗ суйласа илнӗ факультетӑн. Эпӗ ҫавӑнпа питӗ хавас. Эсӗ хастар пулнине пӗлетпӗр-ха эпир. Нумаях пулмасть Чӑваш Республикин стипендиачӗсене палӑртрӗҫ. Эсӗ те ҫак йыша кӗни савӑнтарать. Саламлатпӑр сана хӑв вара стипендиат пуласса шаннӑ-и-ха? Паллах, шаннӑ. Мӗншӗн тесен манӑн ҫитӗнӳсем сахал марччӗ. Питӗ шаннӑ, тухнӑ, питӗ хавас. Ҫак хавхалану укҫине пӗрремӗш хут илетӗн-и е эс малтан илсе курнӑ? Малтан... Тата ҫителӗклех-ши вара? Малтан илсе курнӑ, тӑххӑрмӗш класра пӗрремӗш хут илсе курнӑ. Ун чухне иккӗмӗш хут пама юраманччӗ. Халӗ вара иккӗмӗш хут пама шанӑҫ панӑ хыҫҫӑн парса пӑхрӑмӑр, тухрӑмӑр. Питӗ хавас. Пинте сакӑрҫӑ тек ман шутпа мӗшӗтлемест. Студентсене укҫа яланах кирлӗ, кашни утӑмра. Студентсене укҫа яланах кирлӗ, ҫавӑнпа та кӑштах укҫа пулни те вӑл тӗрткелемест ман шутпа. Саламлатпӑр сана стипендиат ятне тивӗҫнӗшӗн. Пуласлӑха эсир мӗнлерех тӗллевсемпе утатӑр-ха? Вот мӗн шухӑшлатӑр паянхи куна тата 21-мӗш ӗмӗрти студентсен мӗнлерех пулмалла вӗсем сирӗн шутпа? Ман шутпа, нимле вӑхӑта та сӑйӑр ҫук таҫта та ӗлкӗрсе пырас пыть. Килте вӗренсе ларнипе те май каймасть, хутшӑнас пыть, хӑвна кӑтартас пыть. Данила, эсӗ мӗнле шухӑшлатӑн? Эпӗ те ҫавӑн пек шухӑшлатӑп, мӗншӗн тесен хӑвна кӑтартсан сана яланах хуть курать. Хуть курать, ун хыҫҫӑн эсӗ тата маларах кайма пултаратӑн. Хӑвӑн, хӑвӑн вӗреннӗ енпе ҫеҫ мар, урӑх енпе кайма пултаратӑн. Мӗншӗн тесен пурте вӗренмест вӗт хӑйсен килӗшнӗ ҫак профессие, ҫавӑнпа та шыраҫ тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗнӗ ҫулсем, хӑшӗ-пӗрисем тупаҫҫӗ ҫав ҫулсене. Ҫавӑнпа та яланах кӑтартмалла хӑвна килте яланах килте лармалла мар. Сирӗн творчество туртӑнӑвӗ пулнӑ май вот студентсен ҫуркуннисенче хутшӑнни вӗренӳне кӑштах чакармасть-и, пӑсмасть-и? Паллах, ӗлкӗрсе пырас тесе питӗ тӑрӑшас вӗт. Пӑртак чӑрмантарать ӗнтӗ ҫав, вӑхӑт сахал. Ҫавӑнпа та юлашки вӑхӑтра та ӗлкӗрсе пырас пӗти. Активистсен пурнӑҫӗ ҫавӑн пек вӑл, унта яланах ӗлкӗрсе пымалла. Виҫӗ ҫул вӗренетӗп, виҫӗ ҫулнех сессисене тӑваттӑ пилӗкпе, ну, ытларах пилӗкпе хупса пыратӑп. Ҫавӑнпа та вӗҫ хӑвнан килет. Хӑвна вот лартмалла лайӑх сӗнӳ пулмалла ҫын пек хӑвна хӑв. Тӗллев. Тӗллев. Тытмалла, тумалла. Унсӑр, унсӑр чӑнах та йывӑр пулать. Мӗншӗн тесен нумай активистсем ҫын пек хутшӑнакансем вӗренме пӑрахаҫ. Вӗсене, ну, йывӑр вӑл, йывӑр хӑвна ҫын пек Ӑнланмалла преподавательсем вара сире ӑнланаҫҫӗ. Вӗсем эсир хастар пулнӑшӑн, типа, мероприятисене ҫӳренӗшӗн, ага, сана паян ҫук тесе лартатӑп, экзаменра ҫак ыйтӑва ыйтатӑп тесе каламаҫҫӗ. Ну, Ҫук, ун пекех каламасть. Пуринчен те пӗр пекех ыйтаҫ, мӗн тесен сан все равно ӗлкӗрсе пымалла пурин пекех. Ҫавӑнпа та ун пек ҫуккӑ преподавательсем хӑшӗсем специально та калама пултараҫҫӗ. Вот эс пулман, ҫавӑнпа та сана санран вӑл нумайрах ыйтатӑп тесе. Хӑйсем те студент пулнӑ, паллах, ҫакна вӗсем ӑнланаҫҫӗ. Пур, конечно, хӑшӗсем Хытӑ тытаканнисем. Да, хутшӑнманнисем ҫын пек пит ӑнланмасть студентсене. Ну, ӑнланакансем нумайрах. Эпир вӗсене питӗ... Ҫакӑ питӗ савӑнтарать. Питӗ тав тӑватпӑр вӗсене. Валентина Данил сире тав сӑмахӗ калатпӑр. Паянхи ире пирӗнпе пӗрле пуҫлама май тупнӑшӑн. Малалла сирӗн вӗренме каймалла пулӗ-ха ӗнтӗ. Вӗренме каймалла, чӑваш чӗлхи пуҫланаҫ парӑсем. Мӗнех, тав сӑмахӗ калатпӑр, эсир маттурсем. Яланах ҫакӑн пек хастар пулӑр. Сирӗнпе сывпуллашмалли самант ҫывхарса пырать. Пирӗн телекуракансене тата мӗн сунас килет-ха сирӗн? Ҫавӑн пекех тӑван тӑрӑха салам вӗҫтерме пултаратӑр. Кам патне салам вӗҫтерес килет? Эпӗ вара, паллах, хамӑн кукамая, аннене, йӑмӑка, аппана, пурне те Ямашелне салам ярасшӑн. Кам мана пӗлет, вӗсене те пурне те питӗ пысӑк салам. Ман вара салам калас килет ман ҫемьене, аттене, аннене, пиччене, аппана, ҫавӑн пекех кукамая, пӗтӗм Тӑвай тӑрӑхӗнчи куракансене, пире куракансене тата манӑн юлташсене, мана пулӑшса пыракансене, ну, пӗтӗмех мана паллакан ҫынсене салам. Тавтапуҫ сире ҫапларах хаваслӑ калаҫушӑн, хаваслӑ иршӗн. Мӗнех, хисеплӗ телекуракансем, сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Яланах ҫак ҫамрӑк студентсем пек эсир те чунпа ҫамрӑк пулӑр. Ҫамрӑклӑх вӑл ҫав тери хаваслӑ вӑхӑт тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мӗн ӗмӗтленни сирӗн пурнӑҫа кӗрсе пытӑрччӗ, шухӑшсене те яланах-яланах пурнӑҫа кӗртсе пымалла пултӑрччӗ. Мӗнех, паянхи эфира сирӗнпе пӗрле эпир ертсе пытӑмӑр. Александр Арсентьев. Тата Юлия Адюкова. Ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ кун пултӑр, туссем. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Уяв ячӗпе, туссем! Эп ялан 17-ре хӗрсене саватӑп, Чунран тухнӑ юрӑсем кунсерен хайлатӑп. Паянхи кунпа пӗртан малалла утатӑп, Кулянмастӑп нихӑҫан, савӑнса пурнатӑп. Ҫулсем иртни ним те мар, чунпа ҫамрӑк пулсан, Ӗмӗр иртнишӗн, тӑванӑм, эсӗ ан кулян. Ачусене юратсан, мӑшӑрна упрасан, Ватлӑх кунӗсем ҫитсессӗн пулӗ пӑхакан. Эп ялан 17-ре шукӑль тӑхӑнатӑп, Сунарта юлташсемпе тилӗ хӑвалатӑп. Вӑхӑт чуха ватӑлма, умра ӗҫсем темӗн чуль, Икӗ ӗмӗр пурӑнма ҫӗр ҫинче пӳрмен пуль. Ҫулсем иртни ним те мар, чунпа ҫамрӑк пулсан, Ӗмӗр иртнишӗн, тӑванӑм, эсӗ ан кулян. Ачусене юратсан, мӑшӑрна упрасан, Ватлӑх кунӗсем ҫитсессӗн пулӗ пӑхакан. Эпӗ те 17-ре, эсӗ те 17-ре, Савӑнса та чӗре. Ҫак ӗмӗр килет пӗрре, ае! Ал ҫупса туссем! Эп ялан 17-ре, кӑмӑлӑмпа савӑк, Ҫитсессӗн те ҫитмелле, чунпа пулӑп ҫамрӑк. Шухӑш-кӑмӑлпа кӑна эпӗ пулӑп ватӑ, Парӑнмастӑп ҫулсене, пурӑнӑп-ха тата. Ҫулсем иртни ним те мар, чунпа ҫамрӑк пулсан, Ӗмӗр иртнишӗн, тӑванӑм, эсӗ ан кулян. Ачусене юратсан, мӑшӑрна упрасан, Ватлӑх кунӗсем ҫитсессӗн пулӗ пӑхакан. Ҫулсем иртни ним те мар, чунпа ҫамрӑк пулсан, Ӗмӗр иртни